A mí lo que me pasa es que cuando me despierto como que noto la mandíbula muy cargada, como que tengo que apretar por la noche o algo y me levanto fatal. Puede ser, normalmente eso se le llama bruxismo y lo que podemos trabajar nosotros aquí en cabina es trabajar toda la parte cervical, vamos a destensar cervicales y sobre todo el cuello y así es una manera de poder destensar toda esta zona y luego trabajamos la mandíbula tanto por fuera como por dentro. El bruxismo normalmente tiene que ver con apretar mandíbula por tensiones pueden ser emocionales, pueden ser estrés. La manera de defenderse el cuerpo es apretando. Entonces lo que vamos a hacer es intentar liberar toda la zona para poder abrir, expandir y así no sentir esa tensión. Y a la larga que no duela, porque normalmente cuando se aprieta mucho la mandíbula acaba yendo a dolores de cabeza, incomodidad. ¿Molesta? No.